Mmawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys koma poyamba nayi mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa Economic Intelligence Unit wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwa chabe. Inkosi ya makosi gomani yachisanu ya maseko ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu azikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 itagonjetsa Maite Mukuru Wanderers. Tiyambe nkhani yakuti akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa Economic Intelligence Unit EIU wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo kamba ka mavuto omwe ali mdziko muno ndi nkhamba kamwa chabe. Mmodzi mwa anthu wa Humphreys Mvula ati izi ndi zopanda pake kamba kuti Malawi akuyembekezeka kupereka maganizo awo kudzera pa zisankho zomwe zichitike chaka chamawa. Ndipo polankhulanso katswiri woona za utsogoleri wabwino ndi ufulu wa anthu aundule mwakasungula ati Dr. Chakwera anachita kusankhidwa pa chisankho chovomerezeka. Zokamba kunena kuti ayi president mwina achosedwa asanamalize term yake zimene zikulankhulidwa ndi anthu akunja ngati gulu limene la EIU ndi kudelera makamaka ndondomeko zathu za democracy mdziko lathu la Malawi. Makamaka pozindikira kuti president amakhala ndi term yake malingana ndi malamulo athu a dziko la Malawi amene ali mu constitution yathu. Komanso tenda tizindikire kwambiri ndipo sikuzindikira kokha komanso kumvetsetsa kuti pali zambiri zimene boma la President Dr. Chakwera akupanga. Mavuto tulinawo ndithu sitingabise zimenezo yayi mavuto alipo. Koma sindikhulupirira kuti president ndi nduna zawo ndi anthu amene akugwira nawo angopinda manja ndi kukhala kuti ayi tizionera limodzi ayi. Pali zambiri zimene zikuchitika kuti mwina chuma chathu chambeso kuyenda bwino. Tikuona ndithu misewu kumangidwa pali ma programs and ma projects osiyana ku nkhani ya za migodi, nkhani za zokopa anthu komanso za ulimi kuti tithane ndi vuto la njala mdziko lathu la Malawi. Komanso nkhani yolimbana ndi katangale komanso ndimene nyengo ilili padakale pano climate change. Ndi zambiri ndithu tikuona boma likuyesesa kuti zisinthe kapenanso kuti dziko lathu la Malawi lipite patsogolo mu njira zosiyana. Ndipo kumakamba zakuti ayi a president mwina achosedwa term yawo isanathe izizi ndizosokoneza makamaka ntchito zabwino zimene zilipo zikuchitidwa. Ndipo izinso mwina ndikunena kuti mwina ndizobwezera mbuyo kwambiri pamene utsogoleri uganiza kuti ayi tikonze mwina ndi mwina ena akumakamba zimene zingasokoneze ntchito zabwino zimene zikuchitidwa. Inkosi ya makosi gomani yachisanu ya maseko ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu adzikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Timothy Kateta ali ndi zambiri. Polankhula pa bwalo la nsipe pamwambo wachikhalidwe omalizitsa kukhuza maliro a yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulo Chilima komanso yemwe adali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata Alicia Spanda omwenso adali aimpi, ngwenya mayi inati ndikoyenera kuti anthu azizindikira zakufunika kuonetsa chikondi ku dziko lino kuti magawo onse achitukuko azipitirira kuchitika. Chikondi ndi kugwirizana ndizofunikira kwambiri pa chitukuko. Chifukwa choneti anthu mukamakhala okondana, anthu amene ali akuthekera amatha kutenga kangachepe kamene ali nako mukuthekera mawu kaja mukugawira sukwa zawo chimenecho chikondi. Umodzi ndikunena kuti anthu aja akati akumana akakhalana pansi akagwirizana chinthu kuti tikuyendera chonchi siwabweranso winanso umazakhotakhotanso pakatipa kapena kusintha zochitika fake mwendo umodzi.
pa zamwambo omalizitsa kubuma kapena kuti kukhuza malemu Chilima ndi Abanda, ngwenyamayi inati kunali koyenera kupereka ulemu wapadera kwa anthu awiriwa polingalira zintchito zawo zikuluzikulu zomwe adagwira pa chitukuko cha dziko lino. Panopa linali kukumbukira malemu Dr. Mmawa Chilima komanso Honorable Lucius Banda potengera ndi ntchito imene iwo anagwira kuno kumasiku ngoni komanso Malawi monse munonso, kutengera kuti iwo sanali anthu olimbikitsa chikhalidwe, olimbikitsa umodzi, olimbikitsa kukonda kwa dziko. Ndipo a Joshua Valera ndi mmodzi mwa akubanja kwa malemu Dr. Chilima. Chikonzo chimene chakubanja tinachiona kuti ndi chaulemu kwambiri, ndipo lero pamene ananena kuti tipange msonkhano ngati umene otseka nthawi yokhudza maliro, tili okhutitsidwa kuti zonse zayenda bwino ndipo mizimu ya abale athu yalemekezeka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayimira President Chakwera kumwambowu, komwenso kunalinso zochitika zosiyanasiyana monga mapemphero, gule wa ngoma ndi mwambo oyala nkhata pa manda a malemu Chilima. Timothy Kateta, MBC News, Nsipe Nchewu. Unduna wa zaumoyo wachenjeza ogwira ntchito omwe akumalipiritsa odwala ndalama mzipatala zaboma ponena kuti adzawapatsa chilango chokhwima. Izi zikutsatira madandaulo oposera 100 omwe undunawu komanso bungwe loona ntchito za chipatala la Medical Council of Malawi lalandira chaka chino chokha. Nduna ya zaumoyo akhumbize Kandado Chiponda anena izi pamwambo wopereka masatifiketi komanso madiploma kwa ophunzira 897 omwe amaliza maphunziro awo azachipatala msukulu za Malawi College of Health Sciences. Austin Fukula ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Akandodwa anati ndizodandaulitsa kuona kuti pali anthu ena ogwira ntchito za chipatala amene akumalipiritsa odwala kuti athandizidwe. Iwo anapereka chitsanzo cha chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe chomwe anati anthu ambiri akulipiritsidwa ndalama kuti athandizidwe. Ndipo bungwe loona za anthu achipatala la Medical Council of Malawi lati chaka chino chokha lalandira madandaulo oposa 100 okhudza anthu ogwira ntchito za chipatala. Ena mwa madandaulowa ndi okhudza kusasamala pogwira ntchito komanso kugwira ntchito ataledzera pothandiza odwala. Pamenepa ndunayi inachenjeza onse ogwira ntchito za chipatala kuti akapezeka olakwa adzapatsidwa chilango. Ndunayi inafotokozanso kuti ntchito ya chipatala ndiyofuna munthu amene ali ndi mtima wodzipereka ndipo azikhala ndi mtima wachifundo pothandiza anthu. Panopa tikugwiranso ntchito ndi anti-corruption mkulu. Nkhani ndionena kuti timafuna kuti anthu athu ogwira ntchito zipatala, kandiwe nesi, kandiwe dokotala, kandiwe wakulabu, mapeshenti tiziwapanga treat bwino, tiziwayang'anira bwino mmene timalumbirira. Mmawa wake wachiwiri kwawo pa mpando wa sukulu ya Malawi College of Health Sciences Akhristu Chulu anapempha boma kuti lilole ophunzira amene ndi ovutika kuti azitha kukhala ndi mwayi olandira ngongole kuchokera ku bungwe lopereka ngongole kwa anthu ophunzira msukulu za ukachenjede la Loans Board. Students a Malawi College of Health Sciences alipo ena ovutikisitsa onena kuti akufika pa point onena kuti akutha kusiya sukulu kamba kosowa thandizo loperekera fees. Ndiye ndondomeko iyi ya Malawi la Loans Board ndiyofunikira kwambiri kupangira kuti ma students a Malawi College of Health Sciences azitha kufikira ngongole imeneyi. Mwa anthu 897 amene atsiriza maphunziro awo popatsidwa ma certificate ndi madiploma, ena ayiwo aphunzira za uzamba, zogawa mankhwala komanso zothandiza anthu amene ali ndi mavuto amano. Anthu amenewa ndi chachidziwikire kuti athandiza kuchepetsa vuto la anthu ogwira ntchito za chipatala mzipatala za mdziko muno. Akuluakulu apa chipatala cha Queen Elizabeth Central ayamikira bungwe la Global Fund kamba kothandiza chipatalachi ndi makina amakono oyezera matenda a TB komanso kansa. Bungwe la Global Fund linapereka makina a X-ray ndipo laonjezeranso makina ena oyezera matenda mthupi a MRI omwe ayambe kugwira ntchito pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Mkulu wowunika matenda a TB komanso kansa pa chipatala cha gulupu a George Mubisa watsindika kuti odwala matenda a TB komanso kansa akuthandizidwa mwachangu kusiyana ndi mbuyomu. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Mchaka cha 2007 unduna wa zaumoyo udalengeza kuti matenda a TB ndi matenda omwe akusowesa mtendere dziko la Malawi.
nkhani yaikulu idali yoti dziko lino limalephera kuyeza anthu onse omwe amakayikiridwa kuti akudwala matendawa, komanso anthu oposa 28,000 amadwala matenda a TB. Ndipo patatha zaka zoposa 15 zikuonekabe kuti dziko lino likuvutika ndi matenda a TB, kamba kuti anthu oposa 25,000 amapezeka ndi nthendayi zaka ziwiri zapitazo. Ichi nchifukwa chake mabungwe ena kuphatikizapo bungwe la Global Fund anayamba kuthandiza ntchito yothana ndi matendawa popereka zipangizo zoyenera. Ndipo mkulu woyeza matenda a TB komanso khansa ku chipatala cha Queens George Muisa wati kuperekedwa kwa mashini awiriwa kukuthandiza kwambiri pa ntchito yolimbana ndi matenda a TB. Ndi mashini amene wawa ndithu chibwerere pasiku timagwiritsa ntchito mapatient mwina ochuluka 200 mwina 20 to 240 chifukwa choti mashiniwa ndi mashini okha amene akugwira ntchito. Mmodzi mwa anamwino oyang'anira odwala matenda a TB Ruth Mbweza wati kubwera kwa makina oyezera matenda a TB kwaphweketsa ntchito yawo, kamba kuti makinawa akupereka uthenga okwanira oziwitsa kukula kwa nthendayi. Kuyambirira zimene zimachitika tikantumiza mzibambo kapena mzimayi ku x-ray amapeza kuti akapita amene kuti ako amanjambula amupasa chipikita chija akabwera umene kuti ako amanena kuti chipikita chija mukhale pasi muna adokotala angapo awiri atatu mupange discuss unaona kuti mafindings ake ndi otunga ndi mtundu wanji. As for now mzo patient ja mukantumiza akampatsa ujenija umakha akamujambula munthu umakha kuti nthawi yomweyo ujenija result jabwera kaye mumapanga discuss within a short period of time apeza kuti wodwala chimwamba msamankho achifukwa ya TB. Bungwe la Global Fund likuthandizira kulimbana ndi nthenda ya TB mzipatala zikuluzikulu komanso m'madera akumidzi, kamba kuti bungweli lidaperekanso galimoto zoyendayenda zomwe zikuthandiza kufikira anthu akumidzi omwe akukayikiridwa kuti akudwala matenda a TB. Trust Office, MBC, Lilongwe. Akatswiri ochita kafukufuku wa zaulimi mdziko muno awapempha kuti agwire ntchito ndi unduna wa zaulimi kuti zotsatira za kafukufuku wawo zipindulire anthu mdziko muno. Nduna ya zaulimi Asamuka Wale yauza MBC kuti patakali pano ochita ena amagwira ntchito okha zomwe sizimathandiza dziko lino kukhala odzidalira kumbali ya zaulimi. Charles Chindongo wa lemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Chireuka. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake. Mwazina boma lasankha ulimi, ntchito zokopa alendo komanso ntchito za migodi kuti zithandize kukweza chuma. Komabe nduna ya zaulimi yati ndizomvetsa chisoni kuti m'mbuyomu ochita kafukufuku ena amagwira ntchito okha pobwera ndi zotsatira za kafukufuku yemwe angathandize kukweza dziko lino. Kupita mtsogolo kafukufuku amene azipangawo azigwira ntchito pamodzi ndi unduna wa zaulimi, cholinga tizitha kugawana ma-technology ndi ma-equipment amene akufunika kuti ntchito ya kafukufuku kupita mtsogolo. Siri kufuna kuti tizingowalola azibwera iwaje nkumaka zipanga research je izipindulirewo osera Malawi apo nde tikubetsa ndalama. Siri kufuna zimene zipitilire koma chilichonse ndalama iliyonse imene zibwera ku Malawi, equipment imene zibwera ku Malawi izithandiza kuti dziko la Malawi lipite mtsogolo pa nkhani ya ulimi. Iwo amalankhula pa ulendo wawo oyendera ntchito za ofesi ya kafukufuku ya Vumbwe Agricultural Research Station mboma la Thyolo. Poyankhula ndi MBC, Akawale alonjeza kuti boma lipitiriza kuthandiza malowa kuti ntchito zawo zipindulire unduna wa zaulimi. Poyankhula kumayambiriro, mkulu wa Vumbwe Agricultural Research Station Margaret Chipanthenga wapempha boma kuti liwathandize kugula makina amakono kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Makina amakono amene akufunika panopa amene tinaonera ku soils uja kukufunika zinthu zingapo. Distiller imaoneka kuti ndiyo kutha, komanso makina oyezera chamba amene ajaso akufunika kunena kuti ino apezeke anyuwani, ndiponso amakono onena kuti azikhala automated, osati kunena kuti munthu akamagwira ndi kuti adikilire pompo ka experiment yo itenge 2 hours ndi kuti kudikilira ayi, koma ikakhala automated mangodina mabatani basi ikatero imazipanga chani imazigwira yokha. Chikatero kuthandaza kunena kuti ino anthu akakhala kunena kuti akufunika ambiri ndi kuti ino ukakhala ndi chakale ndi kuti umayenera kuti ukhale anthu ambiri sogwira ntchito, koma zamakono zinzonena kuti mwina munthu mmodzi ola awiri if it is automated nizoti nizotheka. Dziko lino lili ndi malo ochitirako kafukufuku wa ulimi pafupifupi 10.
Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tonenso mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa Economic Intelligence Unit wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwa chabe. Inkosi ya makosi gomani yachisanu ya maseko ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu azikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 itagonjetsa Maite Mukuru Wanderers. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma pamodzi ndi bungwe la Save the Children Malawi ndi mabungwe ena akhazikitsa ntchito yoteteza komanso kupititsa patsogolo ufulu wa ana maboma a Mchinji ndi Balaka. Poyankhula pokhazikitsa ntchitoyi, mlembi mu nduna woona za chisamaliro cha anthu Anetha Sempere Mgala ati cholinga cha ntchitoyi ndi kuonetsetsa kuti pali chilungamo, chitetezo komanso kupanda tsankho poteteza ufulu ndi tsogolo la ana. Ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Mchinji ndi boma limodzi lomwe anthu ochuluka amachita ulimi osiyanasiyana monga wa fodya komanso mbewu zina. Kamba ka izi akuti ana ena amasiyira sukulu panjira paokha kapena kukakamizika ndi cholinga chofuna kukagwira ntchito m'minda yozungulira bomali kapena ku dziko la Zambia lomwe lili m'malire ndi bomali. Mwa ichi boma kudzera ku bungwe la Save the Children komanso mabungwe ena akhazikitsa ntchito yotchedwa tikwaniritse ndi kuteteza maufulu a ana tikuma ndi cholinga choonetsetsa kuti ana m'mabomawa akupindula ku maphunziro komanso kuti ufulu wawo ukutetezedwa. Poyankhula pokhazikitsa ntchitoyi, mlembi mu nduna oona zosamalira anthu Anetha Sempere Mgala ati ntchitoyi ipereka mphamvu kwa ana kuti azindikire ufulu wawo komanso kuti atetezedwe ku nkhanza zosiyanasiyana monga maukwati a ana komanso mimba zosakonzekera. Mwana nthawi zina amatha kukhala osatetezedwa ngakhale pa banja limene wabadwira, komanso akatuluka ku nyumba kuja kupita ku sukulu munjira mwa amakumana ndi zina, ku sukulu kumene amakakumana ndi zina. Ndiye project imene ikufunitsitsa kuti ithandizire mwanayo kuti asangoona mbali ya maphunziro koma aonetsetsenso kuti mwanayo ndi otetezedwa kuti athe kuphunzira bwinobwino, athe kulowa klasi ndi kumva. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children achakufa muthali, ana pafupifupi 75,000 ndi omwe apindule ndi ntchitoyi kuphatikizapo ana opitirira 3,000 a ulumali osiyanasiyana m'maboma a Mchinji komanso Balaka. Tikatengera kuti pa nkhani ya maphunziro ana ambiri kumapezeka kuti akumasiyira sukulu panjira chifukwa cha zovuta zambirimbiri komanso nkhanza zimene ana akukumana nazo zikuonesa kuti nzambiri. Ndiye ife mogwirizana ndi aku office kwa DC District Council komanso aunduna wa zamaphunziro, aunduna wa zoona maufulu ana a Ministry of Gender anati unikira kuti project imene iyi ikachitikire ku Balaka komanso boma lino la Mchinji. Dziko la Norway ndi lomwe lapereka ndalama pafupifupi 18 billion kwacha zoyendetsera ntchitoyi. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi a Ingrid Mary Mikkelsen ati dziko la Norway ndi lodzipereka pothandiza dziko lino pa ntchito zake zosiyanasiyana. Ntchitoyi ayigwira kuyambira chaka chino kufikira chaka cha 2028. Lonjezo Msodoka, MBC, Mchinji. Bungwe la Right to Care RTC Malawi lapereka nyumba yothandizira anthu omwe amalandira mankhwala otalikitsa moyo ma ARV pa chipatala chachikulu cha mboma la Rumpi. Poyankhula pomwe amapereka chipatalachi, mmodzi mwa ogwira ntchito ku bungwe la Right to Care Malawi Dr. Barry Longwe ati bungwe lawo lakonza malowa poona mavuto omwe anthu omwe amalandira mankhwalawa amakumana nawo. Rodoviko Nyirenda andi zambiri. Chipinda chomwe chakonzedwachi chili ndi malo oyezera HIV ndi matenda ena, olandirirako mankhwala, okafuna ukaona ndi madotolo, malo oyezera kansa ya khomo la chiberekero ndi ena. Poyankhula pamwambo opereka chipindachi, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Right to Care a Dr. Barry Longwe anati iwo anaganiza zokonza malowa ndi cholinga chochepetsa mavuto omwe olandira thandizo lokhudza HIV amakumana nawo
kuti athandizidwe pa chipatalachi. Dr. Longwe apemphanso ogwira ntchito pa chipatalachi ndi mafumu kuti adzimema anthu mbomali kuti adzigwiritsa ntchito chipatalachi. Panopa ndiona siya mafumu amene anabweraja kuti mu community akafaiso tenga kuti chipatala chathu is full operational, komanso ma services alipo, komanso bomaso kuzera mu chipatala cha Rumpi District Hospital. Tikuyembekeza kuti akafalise uthenga kwa anthu amene amayendera chithandizo pa chipatala pano. Mkulu woona za umoyo ndi chisamaliro cha anthu mboma la Rumpi, Dr. Arnold Jumbe, wati malowa athandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu omwe amalandira thandizoli pa chipatalachi, kuphatikizapo kuchepetsa matenda a khansa ya khomo la chiberekero. Mzimayi amene ali ndi matenda a HIV kapena ali matenda a AIDS ali pa chiopsezo chodwalanso matenda a khansa ya khomo la chiberekero kwambiri kuposa mzimayi amene alibe HIV AIDS. So tifaka timaunika kuti vuto likalipeza msanga tiwapasa chithandizo msanga kuti apitirire kukhala moyo. Mkulu wa pa chipatala cha Mzuzu Central, Dr. John Chiporombwe, yemwe anayankhula m'malo mwa unduna wa zaumoyo, anati malowa ndi ofunika kwambiri pa ntchito zochepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV. Fika nthawi zambiri azathu amabungwewa akafuna kutithandiza nthawi zambiri amakonda kutithandiza popanga ma training, koma kupeza kuti abungwe atiuza kuti no tikukozerani malowo nchinthu chionera kuti kwa ifeyo tachithamangira kwambiri. Fa izizi ndi zimene zili mpulogalamu yathu imene timacha Health Sector Strategic Plan number 3. Malipoti akuonetsa kuti mboma la Rumpi muli anthu 9,000 omwe amalandira ma ARV ndipo 3,000 a iwo ndi omwe amalandira thandizo pa chipatala chachikulu cha Rumpi. Bungwe la Right to Care lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 200 million kwacha pokonza chipatalachi ndi thandizo lochoka ku bungwe la United States Center for Disease Control and Prevention CDC mogwirizana ndi la PEPFAR. Rudovico Nyirenda, MBC Rumpi. Chipatala cha Balaka chalandira thandizo la mankhwala kuchokera ku bungwe la Support for Community and Health Initiative SUCHI mothandizana ndi Breeze GVS Pharmaceuticals. Thandizoli lichepetsa ena mwa mavuto omwe chipatalachi chakhala chokumana nawo. Waupe Mwangulu andi zambiri. Malingana ndi mkulu wa chipatala cha Balaka, Dr. Aisha Kateta, wati chipatalachi chakhala chikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusowa kwa mankhwala. Iwo ati thandizoli lithandiza kuchepetsa matenda amalungo amene amachulukira mchipatalachi. Amalungo ana ndi papeza kapeza kuti tile mankhwala amene wawa munthu wabwera kuchipatala atamuyeza kuti ali ndi malungo anditumuza kuti mankhwala kulibe, amayembekeza kuti akamachoka kupita kunyumba apatsidwe chani apatsidwe mankhwala. So tuzoa kuti mayimulo anthu timapeza mosiyanasiyana ndi pali ena amatokena kukagula ena sangakwanise komano ndi kubwera kwa donation link kwana zathandizaso komanso kwa azimayi iso ndi chani pamene pali mapesali osiyana-siyana amene mwina ma-vaginal infection amene angathandize kutani kuthandiza mwina kushiza. Thandizoli labwera pamodzi ndi mgwirizano wa maphunziro a khansa ya khomo la chiberekero kudzanso matenda a fistula monga momwe akufotokozera Geoffrey Mutamu omwe ndi mkulu wa Support for Community and Health Initiative SUCHI. Bungwe la SUCHI imene cholinga chake ndikufuna kuchepetsa kudwala kwa anthu mdziko muno. Tinaona kuti tikonze ulendo umenewu tisonkhanitsa azimayi osiyana-siyana ngati njira imodzi ya kubala kuti azapereke mathandizo osiyana-siyana. Chifukwa lero mwaona kuti DIS Breeze yes abweretsa mankhwala amene okupitira kwa 3 million kwacha komanso azimayi ochokera ku Chilazulu komanso Eskom Power Ladies anasonkhanitsanso zosiyana-siyana zimene agawa matendeni. Oyang'anira ntchito za Breeze Pharmaceuticals Faison Kadaipa anati kampani yawo inachiona cha nzeru kutengapo gawo pothandiza chipatala cha Balaka. Monga Breeze GVS timakhulupirira kuti nthawi zonse tikapanga profit athu ngati mmodzi mwa njira yobwezeretsa community timaona kuti nchanzero kuti tipitise mankhwala muzipatala ngati donation cholinga choti tithandize community yonse. Mankhwala amene wapali mankhwala malungo, mankhwala chifuwa ma syrups komanso ndi ma painkillers. So tikatengera ku mbali ya ku maternity lazima yathu amavutika ndi ululu tayo mwa kubereka. So mankhwala amene amathandizira kuchepetsa malungo mbali ngati
zimenezo. ndipo mmodzi mwa olandira thandizoli mayi Ane Zimba anathokoza polandira thandizoli. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 3 miliyoni kwacha. Kuchokera ku Balaka ndine Waupi Mongulu. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel pomwe yagonjetsa timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi chigoli chimodzi kwa adu pa masewero omwe anachitika dzulo pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Bino Katinji ndi yemwe anamwetsa chigolicho mgawo loyamba. Katswiri otseka kumbuyo wa Silver Nixon Mwatse anamutulutsa m'masewero atamuonetsa khadi lofira, komabe Manoma analephera kugwiritsa ntchito mwayiwo. Zateremu timu ya Silver Strikers ikumana ndi yemwe apambane pakati pa Nyasa Big Bullets ndi Kamuzu Barracks, masewero omwe aseweredwe lero pa bwalo lomweli. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa Economic Intelligence Unit wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwa chabe. Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu ya Maseko Ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu azikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 itagonjetsa Mighty Mukulu Wanderers.